Pnawn da, dwi yn Bangor a dwi yma efo Dan Jones o Obsesiwn. A dwi yma efo Mae Dan yn wyneb gyfarwydd achos ti wedi bod gweithio ym Mangor ar y stryd fawr ers faint dyda di wan? On ag off bron iawn I 30 years wan, 30 blwyddyn. Da iawn. Yeah. A ti wedi gweld Bangor yn newid lot dros y blynyddoedd? Llwyth. Yeah. Mae'r tirwedd, siopa, bob dim. Patrwm pobl o siopa gyd yn newid. Ac mae piti rili gweld gwahaniaeth yr stryd fawr I cymharu pan nes I dechrau. Ie. Tyd efo fi, wni gael look sydyn, tyd efo ni Les, mae Les yn dwi'n ffilmio ni. Dewch allan wni gael look ar y stryd fawr sy'n mae heddi yma ym Mangor. Mwan ta. Dyda wrtho fi wan Dan, tyd yma, mae'n braffu. Be fysa ti'n neud I denu ragor o bobol I Fangor? Wel, mae'n amlwg I dechrau os ti'n sbio tu ôl I Les. Ie. Da ni gan llwyth o siopa newydd. Gormod o siopa wag yma. Ond fel ydych chi'n gynnar, mae'r adag mwy o brysur y diwrnod I ni peth gyntaf barod yn bora pan mae'r stryd fawr ar agor ac o 4 o gloch achos mae'r ceir yn gallu parcio wrth yma cloc a jyst dod syth I fewn. So os oedd I fyny fi, bys ni ail agor y stryd fawr I ceir a wneud o dipyn bach mwy haws I pobl gallu cyrraedd y siopa ma'n isio. Wel mae gen ti lot o atyniadau, mae gen ti siop barbwr a hefyd mae gen ti dillad arbennig clwb pêl-droed Bangor a mae Bangor yn neud yr eidar yn o bryd. Yndyn, top of the league. Mae'r frig. Oce, wni weld, dewch efo fi, wni weld dipyn bach o'r dillad Bangor ma wan. A mae yna sêl arbennig. Dwi'n licio'r top yma. Pwy sydd cynllunio hyn I ti Dan? Fi nath o'na. Ia? Ia. Ardderchog. Wel, wyddys ti be, dwi'n gobeithio ti wedi bod yma ers y 90au a dwi'n gobeithio gei ti 20-26 llywyrchus a hapus a fyddwn ni dal yma I dy gefnogi di. Diolch yn fawr. Hwyl wan.